Ơi Adai thâo mơ̆n. Yua kơ tơlơi čang anai, ñu sa wơ̆t anai ôh kơ ñu. Yua kơ hăng phung đĭ, tơlơi čang tang ƀu thâo tŭ ôh. Samơ̆ yua kơ tơlơi yua kơ tơlơi anai mơ̆n krah anai ñu tơlơi kơ găn bruă mă ta. Yua anŭn kah ƀu tah ta ñu yah luan ƀu tơlơi yah. Anŭn tơlơi tơlơi sĭt tang, yua điện thoại anai kơ tơlơi thông qua, thông qua. Yua kơ yua căn cứ theo kơ tình hình anai ơi. Anŭn bơni kơ Ơi Adai kah kiăng ta jơnum kiăng mă ơi. Ban dịch mình gia ba, ban dịch mình phương tiện, ban lệ, chỉnh sửa lệ thời gian, ta jơnum kơ Ơi Adai. Kiăng tơlơi thông qua ta lu, ta ngoại trừ ta hăng tơlơi rŭng răng ta ƀing tŭ đôč. Sa wơ̆t dah ta tŭ ta hăng ƀing sang, ƀing ană Ơi Adai anai ƀing ta ƀing tŭ. Anŭn bơni kơ Ơi Adai ƀing tŭ ƀing ta. Mơ̆ng kơ anai ƀing ta tổ chức ñu ƀing ta. Jing tơlơi ta ƀuh ƀuh, tơlơi ta ƀuh ƀuh, đăp brơi tơlơi ƀing ta. Mơ̆ng kơ anai ƀing ta, pơmĭn ta hăng ƀing. Ơi Adai ñu nao, ñu pŏk tơngia, pŏk ta, ñu lăng, ñu mŭt ƀing ta. Ơi Adai kiăng kơ ta mơ̆n mă mă tơngia, Ơi Adai kiăng ta mŭt tơlơi. Kiăng ta mŭt mă ƀing ta. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Kơ anai ta či hrăm mă ta Mathiơ črăn 16, tơ̆ng blan 18 truh kơ 28. Kơ anai, anai či kơ ƀing ta, ƀing ta mơ̆ pŏk mă ta Mathiơ črăn 16, tơ̆ng blan 18 truh kơ blan 28. Bơni kơ Ơi Adai, kơ čơlŏk ƀing ta, lăp ta čang ƀing ta. Lăp hrơi anŭn Yêsu čang lĕ pơthâo kơ ƀing ding kơna Ñu. Ñu khŏm nao pơ plơi Yêrusalem, laih anŭn Ñu či hmâo tơlơi tơnap lu yua mơ̆ng ƀing tha plơi, hăng tha pô ngă yang, laih anŭn ƀing ngă dŏ, ƀing ngă ñu. Laih anŭn klâo klâo hrơi Ñu či hơdip glaĭ kơ mơ̆n. Pêtrôs mă Ñu ba pơ hơjăn Ñu laih anŭn laĭ: Ơ Khua, Ơi Adai pơpă hmâo tơlơi anŭn, tơlơi anŭn Ñu brơi tŭ kơ ih. Samơ̆ Yêsu laĭ glaĭ: Ơ Satan, đuaĭ gah anŭn kâo, yua kơ ih kiăng kâo lui hĭ bruă kâo ngă anai. Ih ƀu hmâo pơmĭn kar hăng Ơi Adai pơmĭn ôh. Samơ̆ ih pơmĭn kar hăng tơlơi mơnuih pơmĭn. Črăn 16, blan 18, 18. Kar hăng anai ta. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, phung ƀing ding kơna ñu wơ̆t tui Yang Yêsu Krist. Mơ̆ng klâo thŭn hăng ta, Yang Yêsu pơhrăm, Yang Yêsu pơtô, Yang Yêsu pơdah tơlơi dưi mơyang, Yang Yêsu pơdah brơi, pơdah brơi. Bằng cách Yang Yêsu ñu mă tơlơi ví dụ, tơlơi pơhmutu kơ abih bang yang. Samơ̆ sa hrơi Yang Yêsu pơdah brơi ƀing ta mơ̆n, ƀing ta thâo Yang Yêsu jing. Bắt đầu abih bang ƀing ta ñu čang ñu, ñu pŏk tơngia ñu mŭt kơ tơlơi Ơi Adai. Bắt đầu ñu quan tâm. Luật lệ tôn giáo Yang Yêsu kiăng, Yang Yêsu laĭ. Abih ƀing ta ƀu hmâo tơlơi quan tâm kơ tơlơi Yang Yêsu. Yang Yêsu kiăng tui ƀơi ñu ƀu quan tâm ñu kiăng thâo. Samơ̆ ƀing ñu quan tâm ñu sẵn sàng, pŏk pran jua ñu kiăng mŭt pơ̆k ƀing tơlơi Yang Yêsu. Nŏng hơget tơlơi kiăng dŏ lĕ, ƀing ñu sẵn sàng kiăng dŏ lĕ. Bơni kơ Ơi Adai bơni. Anŭn hrơi anai ta kiăng Yang Yêsu. Nŏng hơget tơlơi. Nŏng hơget tơlơi. Ñu laĭ mơ̆ng hă tơlơi juăt, ƀing laĭ ƀing hlâo, lĕ ñu čih, ñu ƀu. Sa tŭ sa kĕt mơ̆ng tơlơi juăt, Ơi Adai ñu ƀu čih. Adai lăng. Anŭn hrơi anai ta bơni, nŏng hơget tơlơi Yang Yêsu ñu. Nŏng hơget tơlơi Yang Yêsu ñu laĭ, anŭn jing bruă ngă Yang Yêsu. Yua tơlơi Yang Yêsu ñu laĭ ñu, arăng laĭ ñu, laĭ ñu đúng lời, ñu laĭ ñu phải giữ lời. Ñu laĭ ñu phải thực thi. Nŏng hơget tơlơi Yang Yêsu. Anŭn bơni kơ Ơi Adai ta kiăng hrăm anai. Mrô sa ta kiăng hrăm tơlơi Yang Yêsu gưt asăp Ama ñu. Mrô dua ta kiăng hrăm Yang Yêsu pơtô ƀing ding kơna kiăng kinh nghiệm mơ̆ng tơlơi gưt asăp. Mrô klâo ta kiăng hrăm tơlơi đŭt mŭt Yang Yêsu jum đe hơget Yang Yêsu. Mă tơlơi. Bơni kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai. Mrô sa. Yang Yêsu gưt Ama ñu, lui grê pơtao ñu mơ̆ng adai adih. Trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. ñu ƀu nao rơma ñu, samơ̆ ñu luă gŭ pô ñu mă drơi jăn ding kơna hrih sa anăn mơ̆ng tŭ. Yêsu Krist. Cuối cùng Yêsu Krist mă tơl djai drơi jăn anai. Yua kơ ñu tơlơi tơlơi soh anăn mơ̆n. Ƀing kơ mơ̆ng dŏ Yêsu. Tơl ñu lĕ lĕ anăn. Kâo či nao pơ Yêrusalem. Mơ̆ng anŭn či hmâo lu yơh. Mơ̆ng ƀing kông tha, plơi pla, ƀing tha weh sang Ơi Adai, ƀing kông či djai kông. Arăng kông hloh hloh anŭn kông či tŭ djai. Ta pơmĭn lĕ Yang Yêsu ñu lĕ, ƀu djơ̆ lĕ một cách đùa giỡn. Yêsu ñu lĕ một cách chính đáng. Tui ƀơi ñu lĕ, bruă ñu ngă, rup ñu, ƀu hmâo plĕ ƀu hmâo. Anŭn jing Yang Yêsu jing. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo anŭn kơ ƀing ding kơna ñu quan tâm lăm ñu mơ̆ng kơ tơlơi Yêsu. Ñu mơ̆ng Yêsu ñu lĕ kơ tơlơi ñu ngă. Áp đặt. Đe Yêsu. Bắt đầu ñu dùng tơlơi bí mật. Kiăng, kiăng. Ding kơna ñu. Ơ, Ơi Adai ƀơi hmâo tui. Lŏn ƀu hmâo mơ̆n ñu ƀu tui tui tui. Yêsu lĕ, Yêsu. Hơget tơlơi ñu. Ñu. Yêsu lăng lĕ, lĕ, Pêtrôs, ơ, Pêtrôs, ơ, Satan, ơ, Satan. Yua kơ ih kiăng kơ lui hĭ bruă kâo kiăng ngă. Yua kơ ih ƀu mĭn lui ta kơ Ơi Adai kiăng. Samơ̆ ih mĭn ta kơ lui hĭ. Anai kơ Ơi Adai anai. Ngoài ra ơi, ƀing ding kơna kâo ƀu hmâo anăn ƀu soh ta kơ Ơi Adai. Yang ñu ngă kiăng ngă kiăng. Tui tơlơi mơ̆ng kiăng. Samơ̆ đuaĭ tui tơlơi. Anai Yang Yêsu kiăng. Tơlơi pơmĭn Ơi Adai ñu pơră tơlơi mơ̆ng. Tơlơi hluh Ơi Adai pơră tơlơi mơ̆ng. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi Yang Yêsu ñu quyết định. Anŭn jing tơlơi ñu gưt sĭt mă tơlơi Yang. Anŭn ta ƀuh. Anŭn ta bơni kơ Yêsu, ñu gưt tơlơi arăng kơ. Yêsu ñu ding kơna, bao nhiêu ding kơna, abih kơ ding kơna ñu. Yêsu ƀu ngă kơ Yang. Chắc chắn Yang Yêsu vẫn chịu. Anŭn gưt tơlơi Yêsu. Gưt tơlơi Yêsu. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai, bơni kơ Yêsu, kơ ta arăng lĕ hmâo tơlơi cứu rỗi. Yêsu kiăng đưa ra kiăng ƀing ding kơna hmâo tơlơi kinh nghiệm, hmâo tơlơi hơdip hmâo Yêsu. Yêsu ñu laĭ tơdah sa čô mơnuih yang ƀuăn. Ñu khŏm ră kơ tơlơi hơdip. Laih anŭn tơlơi pơkă ñu pô anai mơ̆n ƀuăn ñu khŏm. Tơlơi mơ̆ kiăng ră tơlơi hơdip ñu. Tơlơi mơ̆ ngă hơdip yua kơ ñu či hmâo ngă hơdip. Hơget hmâo tơlơi yua či hmâo mơ̆n tơdah ñu hmâo. Samơ̆ tơdah ngă tơlơi hơdip ñu, yua kơ ta yua hmâo ñu, tơlơi. Kơ Yang Yêsu ñu, kơ thực tế ñu kơ, ñu ƀu pơră. Anŭn mơ̆ng ding kơna ñu, ñu hai, ta lĕ hai cách ngă, là trở. Cách nhất tơlơi ngă ta, cách hai dòng sông. Trở lại từ cái ding kơna yang ƀuăn. Anŭn ta ƀuh ta bơni kơ Ơi Adai Yêsu ñu laĭ, tơdah anŭn kơ kiăng ƀuăn. Cách nhất Yêsu laĭ kơ anai, ñu khŏm ră kơ tơlơi ñu. Kiăng ngă lĕ čih mai ta khước từ, ta từ chối. Mơnuih ta hmâo ý tưởng, tơlơi mơnuih ta, tơlơi thâo, rất là Ơi Adai cho phép. Ƀu gưt, anŭn gưt bruă ta kiăng ngă, Ơi Adai wơ̆t cho. Samơ̆ khi mơ̆ Ơi Adai ñu ta hăn, bruă mă Ơi Adai ñu, tơdah ƀu djơ̆. Kinh Thánh anai, Kinh Thánh anai ñu phản đối. Hrup Yang Yêsu ñu laĭ. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai bơni kơ Yêsu ta kiăng ta ý thức ta đúng đường, kơ sa čô mơnuih, jing mơnuih mă mă kơ Ơi Adai tui ta kinh nghiệm tui. Ih Yêsu kiăng laĭ, Yêsu trŭn kơ tơnah anai ñu luă. Yêsu ñu kiăng. Khi ñu luă, hmâo tơlơi, hmâo tơlơi, hmâo tơlơi ƀai. Hmâo tơlơi laĭ anai. Cách thứ nhất ta mŭt Ơi Adai. Cách thứ hai ta mŭt hội thánh, cộng đồng, đưa nhau đi. Ơi Adai laĭ, Ơi Adai hmâo tơlơi lắng nghe ƀing ta. Ơi Adai kiăng ta wai mơ̆ng lŏn tơnah, Ơi Adai kiăng ta lắng nghe ƀing ta. Lu lĕ không chấp nhận lắng nghe. Anŭn hơget ñu thâo cố tình ñu ngă. Đối với Ơi Adai không có ép buộc. Tui mơ̆ng anai jing không ép buộc. Yêsu ñu laĭ kơ ñu ƀing ta kinh nghiệm, ƀơi bruă tui Yêsu. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai bơni kơ Yêsu. Anŭn cách duy nhất, ta kơ tơlơi anŭn lĕ ngăn trở, ta đừng làm một lời. Hrup Yang Yêsu ñu laĭ, kiăng kơ Yêsu tự cứu rỗi, giải thoát. Kiăng kơ thỏa mãn, tránh thoát tình trạng nghiện ngập. Nhưng mà Yang Yêsu bắt buộc, ñu kơ tơlơi anai. Ñu khăm mă. Ăt Yang Yêsu kiăng kơ ƀing ta kinh nghiệm hrup ñu dong kơ. Anŭn lu sa mơ̆ng tơlơi pơtă. Ƀing ta. Tơnap mĭn kơ tương lai. Tơnap kơ mĭn kơ gia đình. Tơnap kơ mĭn kơ tơlơi hơdip ta pô. Anŭn lĕ cái nghiệt ngã. Ta bơni kơ arăng laĭ anai. Cái nghịch cảnh á. Cái thước đo. Ai là người quay lưng bỏ chạy? Và ai là người đối diện với nghịch cảnh, vững vàng và đức tin nương tựa vào mình? Một thước đo nghịch ngã. Thước đo có thước đo riêng trong chúng ta. Ta có chấp nhận hay không? Ta có kinh nghiệm hay không? Hoặc là ta biết một lời nào? Anŭn kâo kơ Ơi Adai tui hơdip tui. Cái thứ hai, Yêsu ñu laĭ, hơget hmâo tơlơi yua kơ čô mơnuih. Tơdah ñu hmâo ƀing rơ̆k, samơ̆ rơngiă ƀing rơ̆k. Samơ̆ ƀu rơngiă tơlơi hơdip ƀing čô hmâo, či klă tơlơi hơdip. Kơ cái Yang Yêsu ñu laĭ, arăng laĭ cái nhu cầu, ham muốn, ham muốn ta. Ñu arăng tơlơi. Ơi Adai thâo tâm tư nguyện vọng anŭn mơ̆n, ƀu ƀuh. Yêsu ñu laĭ kơ thực tế, tơlơi hơdip, tơlơi jăk, tơlơi mă. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi glông sat. Mơ̆ng tơlơi ư ang, kiăng čan čan. Anŭn bơni kơ Ơi Adai kar hăng đưm đĭ ăt kâo hmâo hiăp kơ sa čô mơnuih. Yua kơ ƀing đaŏ ta anai, ta kiăng kơ mă ƀing hlơi pô hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi kơ hăng pơjing. Ta čang yua kơtŭk kơtŭk kiăng kơ ñu hăng tơlơi Ơi Adai, kiăng jing mơnuih mă bruă kiăng wai. Đưm đĭ ƀing mơi hrăm tơlơi Ơi Adai, arăng tơña lu đĭ. Ƀing hrăm tơlơi Ơi Adai hơget ƀu jing, tơña hơget ƀu jing. Ƀing mơi một tiếng câu trả lời một câu trả lời. Ƀing mơi hrăm či mă bruă kơ anai ñu wai Jrai mơi. Ƀing mơi cũng một câu trả lời. Yua arăng tơña phara, anai dŏ phara anai ñu. Samơ̆ kơ câu trả lời cũng không được. Anŭn anai bơni kơ Ơi Adai sa čô pô anŭn kâo kiăng laĭ. Kâo ƀuh kơ ñu arăng laĭ trình độ văn hóa ñu kâo. Laĭ ƀing đaŏ ană plơi pla ñu kơ ƀă. Kâo laĭ ơ mơ̆. Či laĭ ƀing. Ƀing kơ. Mă bruă kơ kâo, kâo wai laĭ ană plơi pla anai kâo. Ta kơnang ñu. Ơi Adai yua. Samơ̆ pô anai ta laĭ. Ñu laĭ kâo anŭn tơlơi đaŏ kâo tui tui. Asar kâo anŭn. Dŭm tơlơi đaŏ phức tạp mơ̆n. Tơnap biă mơ̆n. Kơ ñu cách thứ hai. Ñu laĭ kâo sẵn sàng kiăng tơl pô mă kâo ñu mă pih kơ mơ̆ng tơlơi biă mă. Kâo anăm mă kâo. Kâo anăm mă kâo. Ih, kâo hmâo sang kâo. Kâo hmâo boh mă, kâo hmâo đem. Yua kơ hai đứa yua. Kâo ƀu dưi mă. Anŭn ƀu kơ hai cái trở ngại này nha, kâo ƀu dưi mă. Vì gia đình, vì cuộc sống. Riêng mình. Anŭn kâo kơ Ơi Adai tui ƀing ñu ñu kâo chấp nhận cái gì. Anŭn mơnuih ta kiăng kơ thỏa mãn cái ñu, cái ta tui ƀing. Bơni kơ Ơi Adai kâo đaŏ sĭt ƀing ta tui ƀing. Mrô sa ta tui ƀing. Rup tơlơi kâo laĭ. Mrô dua ta tui điều lệ của Chúa. Lu mơnuih hmâo yơh điều lệ của Chúa. Samơ̆ lu mơnuih thực hành trái với điều. Chắc chắn ta thâo điều lệ mơnuih ta soạn ra. Soạn thảo ra. Nhưng mà Kinh Thánh ƀu hmâo lĕ soạn. Kinh Thánh là chân lý. Brơi kơ nắm bắt Kinh Thánh là chân lý. Brơi kơ lý. Anŭn kâo kơ Ơi Adai tui ƀing. Một câu chuyện. Hmâo sa čô sang anŏ hĭ čar rơgao. Anăn ñu Augustin. Ñu či djru hơdip amăng sang anŏ amĭ ama ñu ư̆ tao kiăng kơ ñu hrăm hră. Hmâo tơlơi rơgơi thì đọc được, tui ngă kỹ sư, giáo sư thì ba glaĭ kơ amĭ ama thim. Samơ̆ cuối cùng Augustin ñu thi trúng cử, ñu bị rớt. Mơ̆ng mlah ñu lĕ amĭ ama ñu ƀă ƀă. Ôi. Hơget ta či ngă kơ ană vô tích sự. Augustin ñu mơ̆ng ñu hia. Ñu ƀu phang ôh, ñu hia. Ñu kơ ană ơi. Đêm qua ƀơi anai ñu nao taih mơ̆ng sang tŭ tơlơi. Sang ñu. Ñu tŭ ñu hia. Ôi. Amĭ kơ ama kơ lĕ kơ kâo mơ̆ng vô tích sự, mơ̆ng đưm kâo vô tích sự. Tơdah kơ ngăn, kâo yua mơ̆ng đời vô tích sự, kâo lĕ kơ ih kơ ih. Či kơ tui ñu, ñu thĭt ta, ñu kâo. Luăt ta, arăng chê bai, arăng không có chấp nhận. Nhưng mà chúng ta đang chú trọng Đức Chúa Trời. Ta chú trọng Đức Chúa Trời là cái gì? Kơ Ơi Adai kơ ƀing ta. Cái cuối cùng, ta gah kơ Ơi Adai Yêsu. Yêsu là đấng công bình. Yêsu ñu laĭ ană mơnuih či rai, rai kơ Yang Ama ñu. Hơbĭt hăng ƀing gơ̆ jơngan rai či pha ƀơi lŏn. Chứ không phải sao. Ơi Adai ñu laĭ đấng công bình či xét đoán công bình. Công bình. Ñu laĭ, ñu laĭ. Rai ƀơi lŏn. Ñu laĭ sŏk săk laĭ, nao hlung, tơnao hlung, tŭ jŏng. Anŭn jing tơlơi công bằng Ơi Adai. Anŭn hrơi anai, kâo rĭm čô ta, ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai, Ơi Adai ƀu ép buộc. Tùy từng cá nhân ƀing ta. Ƀing ta jing mơnuih mă bruă Ơi Adai. Ta tŭ ư tui tơlơi Ơi Adai anai hŏ. Hay là ta khước từ tơlơi. Kŏn ƀu, đa lĕ lu ƀu kiăng. Lu mơnuih ƀu kiăng lăng anai. Lu mơnuih ƀu chấp nhận kế hoạch sang Ơi Adai. Samơ̆ kâo không sao cả. Tơlơi Ơi Adai či, tơlơi phat kơđi rŏng kơ kâo, kâo či laĭ tơlơi đúng là như thế. Ră anai kâo thâo lu, tơdah ta lĕ, tơlơi rơgơi arăng, arăng rơgơi, tơlơi thâo arăng thâo, tơlơi kơtang arăng thâo. Tơlơi pơdrŏng sah arăng thâo. Ta kơ ñu. Chỉ có Chúa mới quyền năng. Đấng công bình. Chỉ giải quyết năng lực ta. Không có bao giờ được. Yang Yêsu ñu laĭ. Kâo laĭ kơ ƀing ih, amăng ƀing ih anai. Hmâo mơnuih tơdah ih, samơ̆ ƀing anai ih. Hmâo mơnuih tơdah ih, ih ƀuh, ană mơnuih ih laĭ, laĭ anai ta. Samơ̆ ta thâo či khăn, ứng nghiệm laĭ kơ, sa laĭ kơ, ta sa laĭ. Laih Yêsu mă hĭ, Yêsu yua kơ ƀing gơ̆ xác định Yang Yêsu či. Samơ̆ ƀing ta đuaĭ ƀing ta. Laih ƀing gơ̆ Yêsu, ƀing či thâo kơ ƀing. Ta ƀu thâo, ƀing kâo kơ ƀing ta, ƀing ta mơ̆ ƀing ta, mơ̆ng tơlơi anai. Ơi Adai ƀu gŭ ƀing ta. Ơi Adai ƀu brŭt ƀing ta một cách tự do. Ơi Adai ƀu brŭt. Arăng laĭ tuân thủ trật tự. Mơ̆ng tơlơi gŭ. Tơdah ta hrŏm hơbĭt, ta či rơgơi, ta či kơtang, ta či tồn tại, ta či phát triển. Tơdah ta tự do, Ra truyền đạo dần ra truyền đạo. Thánh đa. Ră anŭn kơ sa čô mơnuih rơbeh sa čô rơbuh ƀu hmâo lơi. Ih thử kơ sa čô ih rơbeh mơ̆ng glai, ih ngă một cách nặng dài luôn. Ƀu hmâo lơi. Samơ̆ dah ta hmâo gơyut, ta rơbuh gơyut ta. Gơyut ta rơbuh ta. Kơ kăk Ơi Adai kiăng kơ ta, gơyut ta kiăng ta thử. Mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta.